Allá está todo cerrado esa vaina. No hay leche, no hay pan, no hay nada. Yo traje lo que yo pude, fue. Ahí, miren ahí, este es el río del 40. Miren cómo está la defensa civil ahí, el 911, para que nadie cruce. Miren, no hay puente. La gente está esperando aquí para cruzar el río. Gracias que nosotros vinimos por el maizal. O si no hubiéramos estado aquí en lo mismo, atajado de aquel lado. Ese río va bravo, tepe, tepe. Miren ahí. No bulto. No bulto, miren ahí. No hay puente. Miren para allá. No hay puente. Nadie quiere cruzar por Isabel Aguilar. Mira cómo se están devolviendo. Ay, mi madre. Está bajando duro la vaina. Tirando al aire, Estamos reportando hoy, estamos reportando. Mira los muñecos volando. Mierda, pues ese motorista es guapo. Mierda, qué juidero, pa. Mire cómo se metió el río para acá, mire, mire. Mire. Se metió el río, ya te sabe. Mire. Mire cómo está la gente saliendo ahí, mire. Ya te sabe, la gente saliendo para afuera. La caja llenándose de agua, toda. Mire, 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 mire. Mire cómo está la gente allá, mire. Que divide Don Juan y Yamasá. No, ¿por qué no lo tanto rato para bajar el río? No, yo pensé que ya estaba en el suelo, porque de ahí se iba lloviendo la gente. Y que tiene otra vaguada. Miren cómo está el río Sama. Eso es arriba del puente, miren. Miren cómo está, arriba del puente. Estamos aquí, señores, dándole un reportaje de la zona del mar. La creta, coño, ya me llevo esta mierda, desgracia de Dios. Bueno, esto está peligroso. Esto está peligroso. ¡Ay, ay, ay! ¡Se lo llevó! ¡Agarra! ¡El diablo! ¡Ay, mi madre! Bueno, esto está peligroso. Esto está peligroso. ¡Ay, ay, ay! ¡Se lo llevó! ¡Agarra! ¡El diablo! RD, Sabana Perdida, Santo Domingo Norte. Próximo. Oh my God, mira, mami. Oh, Dios mío. Dios mío. Señores, miren cómo se cayó la pared de aquí, de la fortaleza. Tanto tiempo diciéndole de esa pared y miren, ahora fue que se cayó. Ya ustedes pueden saber. Este video es para pedirle, para exhortarle
para decirle a mis familiares que están fuera. ¿Qué tú quieres decir a tus familiares que están fuera? A mis familiares que están fuera que entren, que va a llover. Ah, pero para venir más para atrás. 13. Y ese se ve que chiquitico se quedó ahí atrás. Pero ya que ustedes están locos, mis hijos. No, loco estamos nosotros. Ellos van a salir en Bocayuma, salen ellos ahora mismo. Ay, Dios mío, pero qué batalla. Ese que vaya, chiquito. Ahorita se ahogan y aparecen muertos por ahí. Ah, sí, es que... Dejen de hablar del tiempo. Un tacho. Se cayó aquel motor. Se cayó aquel moreno. Ay, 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 ay. Mierda. Es un menor. Ay, ay, se fueron los dos. Ay, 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 mi madre. Los salvavidas. Lomina, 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 Lomina. Así se encuentra Lomina, el diablo. Estamos aquí, señores, en el arroyo de Mirador. Miren aquí, eso es ahora mismo en vivo. Ahora mismo en vivo. Un carro acaba de caer del puente de Mirador. Ese carro ahora mismo acaba de caer ahí. Miren, señores, un carro rojo que acaba de caer ahí. Están rescatándolo el equipo del ayuntamiento, el equipo de hormiguita. Está en...